Ina matailāk eina khararchan sākhangai hi khikhala jiakha, na hi government job kasā maning. Na private sector li, call center li sāda, kathāda survive sāda leikhala, kathāda struggle sāda leikhala, kathāda mirin hi panda leikhala kajiwui matang hili kahāngmina. Khilum sāmara, ini hi thāda mongshungrang kathāda sopam kahai sāna bo. Delhi li yang. Ara na Delhi li pamhaokida. Vareshi akhana da maningla. Ma. Hao maningla. Ma. Hindu maningla, Muslim maningla, maningla. Ma. Na hili Vareshi akha sāda kapam hili, nawui thang kachidawui, thāda Vareshi akhawui ot sākhangai, thāda seihā kasā atamla, church kakā atamla, kathāda mamei sāda lei, kathāda leikhala, hiwui matangli. Ot makha tolop phutat kajili daola. Chithaola, sir. Nawui atam hitharan, ara church la hili leihaola maningla, missionaries bingla, pastors bingla leihaola. Ma, sir. Marakhali missionaries bing, pastors bing hina nawui shimli rālaga, ya, dao, na church la marālākthura, shimkhurli kakhanang kachot kakazā maleikhala, seihā sāngarumhai leikha maleikhala, seihā sāmikida kharā mangavāngla. Leishiya Tangkhulnaobing, aja iwui chānphei hili Ngashanmi Vashum, a hi New Tusomwui einana. A hi Delhi li pamda zingkum 10 shikha kateokha langkahaina. Kala ana Delhi li kapam hili khangateiwui thāda government ot sālaga kapam maningmana. Kha ana call center li ot sālaga awui apreiva naongarā kala family bing hili yangsanglaga pamda khaleina. Da aruihon atam hitharan thāda government ot masāla, thāda private ot sālaga ayarli pam kazat hi chotlāk haina. Kha a hi call center hili ot sālaga apreiva naongarā shimkhurli mathālāk eina yangpamda khaleina. Chieina ngashanva yang, thāda machuk yang as, awui hi, awui chānphei sālaga, awui eina tamkhui kapai, shikhui kapai, kala kannā kapai, ithum Tangkhulnaowui vangla leisākha da, iwui vangva mathāphalung haina. Chieina iwui thāda ina admire sā thāda mi khangateina leisākha da, chiwui vang aja khararchan sāsa da ina ali iwui chānphei hili kaho kasāna. Kakhane point li, a hi thāda Facebook kathālila live zatlāklaga ithumwui yaruiwui issues lila ningsanglāk eina zatda khalei, gaharnui jaorali yang, lak jaorali yang. Ma. Gaharnuinao akha, or yarsho akha, mayarnao akha ngasāhaida. Da chili ina akha add sākhangai pana, ana thāda arui yaruili leadership khuilaga ot kahak kha masāthāla thāda yarui ithum Tangkhulwui vang, Nagawui vang chi hi malung ringlāk eina, thāda ningli kharinglāk eina thāda shokrāda khaleiya yarsho akha ngasāda ina theiya. Chiwui vang eina thāda ithum kashurabingwui einala thāda viewpoints, thāda athumwui kaphaning kathāda lei, ithum society hili kathāda zatngasakngai, kathāda zatkha phārakhala kajiwui matangli khararchan sāsa da ina ali khangakao kaho hili mathānchutchut eina dao nana rākhami vang kachangkhat ningshiri phāya. Iwui chānphei hili thāda welcome sāda lei. Ara, nana iniwui audience bingwui vang, na Facebook lila phaolāk haola. Chieina chiva introduction hiya makānna jila kha thāsālala, khani akha iwui viewers bingwui vang, yang, iwui thāda subscribers bingwui vang, nana thāda, na khalatta akha shi teokha introduce sāmilu cho. Ma. Ai, da sangbe, first of all, ningshire ishi sir Kahomli kachangkhat. Iya, firstly va, awui viewers bing hili subscribe sāmida khaleibing chili iva hāngngai. Kachangkhat iya, hikathā iva khikhala maningmana, ili mai, Ngashanmi Vashum hoi, i New Tusomwui einana. Yang, kha, ina aja hili, kachangkhat va i marāmara, hikathāli thāda, i matikla machāmana da ina kahāng atam tharanli ishi sir nala, iwuiliva kashāng khare, kahak kateo makhaimana, or chili kathem kashāngla makhaimana, kha chili katonga chili equal sālāk eina mina kali kathā tamkhui kapai leisākha da hokmi vang kachangkhat i ningshi. Ma, i hili arui Delhi li zingkum 10 pampamhaira, aruiruiva ma, china i New Tusomwui einana, North Tusom yang. Okay. Ma. North Tusom yang. North Tusom. Laga ara nana nawui educational qualification lila kateo hāngmilu cho, khi mei kachiwui eina tamkhui kathākhala. I hi nganuilaga i class 3 eina tangda i ramli tamkahai, Eastern Standard English School da. Laga chiwui thili Ukhrullila kālaga zingkum 2 higher secondary school li tamkahaiwo. Laga chiwui thili Imphalli la tālui. Kha i 10 hi Imphalli Churachandpurli tākhui jinawo. Imphal li 10 li chiwui thili kupkhui kahaiwui thili class 11, 12 hi Ukhrulli kā jina. Laga Ukhrulli kākahaiwui thili Imphal li BA hi zangtangkhuilui jina, 2015 li kupkakhui sāna. Iwui education hi yang. Okay. Na khiwui vang eina Delhi li kākhala? I hi ina phaninglaga, we can make many plans, saying li kahāng thāla. We can make many plans, but God determine our step da kahāng thāla. Ma, i ramli pamakha, ithumwui situation, ithumwui living style, ithumwui government hi ngaheolaga, a poor people like me, ina government job grab sāraki kaji chiva, iwui vangva chotkahai dala. Chieina ina phaningluilaga, iwui vangla, laga iwui ngasotnaobing, khangateibingli ina advice sā jina, hili makārangakha, kali kathāda i Delhi shoksāsi jiakha, ayar kathāli shoksāsi jiakha, ringkhavai apong kathā maleisāngarakla da i, iramnaobingli i direct khangahān kasāna, khararchan sāna. Kha chieina iramnaobingna ili positive feedback jirama, positive eina thāda response sākaji, nava ayarli pamsāla na ringtheira. Da chi kahāng sāna. Na ayarli pamsāla na ringtheira da. Na ayarli pamsālala, na hi ngateilāk eina zatlei. Kajiva nawui nganuilaga from the very beginning nawui character hi ngatei hāngngai. Nali khangateili vāsāla mina leishira kaji chi ili thāda kahāng leiwo. Chieina inala thā realize sālaga mina sālu chieina hithāda hāng chieina ipāna proud sālaga kasāpa maningla ina. Then khiwui vang eina ina maphaningluishitrakhala, phaningluishitra da i Delhi li hili kakā sāna. Chieina obviously i kateokha thāda ngacheimi jirama. Ara khareli thinglung khāngkasā chi ara makhāngluithumra. Kha na ngalā kakhui hi, ramli pamda leiakha khuikahai ka, Delhi li kākhui chila chiwui line hila kateokha hāngmi. I hi, ishi pava ini samkaphang hi, kathākhala jiakha, ina thāda sir li khamathā sākhami atam tharanli, sir na ili repay masāra sālala, Varena ili ngakhei khangaina apong khamathā eina ngachonnik jipa jiva i chiwui statement li shitsanga. Okay. Iram, ashi Khambinaona, ishi pava chi. Laga ashi ramnao akhawui shipai ina khila sāmilu chieina, thā amiva ma re. Ma, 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 ma. Sāmilu chieina chithāda ali ngasammi hithāda chikathā sāmilaga, chili theingarok chieina, ashina shongfali Imphalli theingarok chieina, phakzā ho jina. Chieina Imphalli zang chieina, shanaova ishi pava chi, chili samkaphangna vaso. Awui through eina samkaphang sāna va. Chieina shanaova chi ini jang khipāshi khala yang, aramnao sāsāda chili ngahāngaroklaga, ini chiliva, ala chili college Imphalli kasāya. Ila Modern College li kasāya. Chi atam chili ila election nganingra da, thāda akchang thāda zao, ngareo ngareova sālaga thāda pamsāya. Chi atam chili samphangngaroklaga chili ini ngahānphok haina va. Okay. Chithālaga iniva leishilaga hili kakā sāna, Delhi li yang. Laga ila ishāmeishili North li pamhao. Ana jiakha ashi cousin bingli pamhao. Chieinala thāda iwui ningla mikumo hi leikashi leihaiakha khamashung leikashi chi chiliva ningnala mamayāmana va, khangapak chi yang. Thāda wuk khanang, kakhanang chi yang. Kali kathāda ana hithāpaishina, hithāpaishina da iwui ningli thāda selfish kasā jira kha iwui ina consider kasāpava true love chida hāngra. Thāda inala maringphāmana da, thāda thākha ina kok sā atam tharanli thāda ngasotnao awuili thāda awui through eina ramwui eina kai chida mayarnaobing chi thāda, ashāva katui longli thāda yokthui kharā kathā chikathā chila maringphāthu da. Ai thāda thākha. Ungshung. Da ina chithālāk kahaina. Thākha na hi kha karam haili daola vai. Ai, i hi kakharam jiakha mi akhali kakharam kasāna va. Iwui kakharam. Ai, kha hili interesting sālāk kahai akha lei. Phāzāra da khavāli kathāda nana ali atheikhuihao, khi otsakli nana awui otsakli khi khamathā theihaola. Chipa chi hāng. Ili mikumo hi, sir, Varena khami chi chang kaikhang eina yangkhui kaji chi. Mashung mashung va. I first chi masamphangrangakha Khuman Lampakli i kazat atam tharanli ali samphanghaira sā, theira sā va. Shongfali theilaga, ot sipa yanglam thakchang katta lei. Te iwui ningli, kha ishi pava longda. Nganālaga arui laosopa china kha. Kha, thāda, "Every love story is beautiful, but ours is my favorite," da kahāng thāla, iva chi sāda lei, chieina chili, laga ina hithāda atam thālāk eina research kasā atam tharanlila, ishi pava hi marānaola sāhao, chang, asha ayina, rākakān, anangnao kakak sāna va. Okay. Chieina, ali leikashi tungli awui character hi zangtheilui chieina leikashi chi henkhamei thāda. Leo iwui ningli chieina, as, hilāka da. Ina first li seihāla sāsangpapamma, kha mina chithāda seihā sā chieina, media li sārauli live zat chieina thāda hāngpapāda leimeida chithāla sāra, moreila sākhuira kajipa chiva, just ina shenglāk eina thāda Varewui mangāli thāda kahāngna chang. Kachieina chithāda rāsamkaphang sāna wo. Okay, okay. Laga arui ajawui iniwui chānphei hili ina matailāk eina khararchan sākhangai hi khikhala jiakha, na hi government job kasā maning. Na private sector li call center li sāda khalei, AE kaji thāi na sāda khalei. IE. IE kajina. IE li sāni dala. Chieina ara, na naola lei, apreiva̱li la yangda lei. Kala Delhi li kapam hi expensive sālāk kahaina jila. Pheikar akha khareli, pheikar akha lupā akha da leida yo. As, chithāi, sir. Da nana Delhi wui eina shim khamongwui eina shokhai pheisāna jila. Chithāi. Nao lairik katam, nashi naola school kaphok haira, iwui theikhui thā. Kaphok haira, kaphok haira. Naowui einala expensive sāmei. Chithāi. Kashak kazānala expensive sāmei. Ma, sir. Ara nana hili ot sālaga kathāda survive sāda leikhala, kathāda struggle sāda leikhala, kathāda mirin hi panda leikhala kajiwui matang hili kahāngni ma. Ningshi, arui sir hi hānglāksei jiakhava, Delhi li kathāda ishi pava inina struggle sākhala chi hānglāksei jiakhava emotion sāvāya. Please share sāmilu chi. Iwui mirin hi yang. Laga ishi pava mirin hi, ini hi, hithāda Delhi li pamlaga, char kathāla samphang kahaina wo ini hi yang. Iniwui experience li yang. Kajipava ithum hi ramli kālaga, thāda, miwui thāda mathālāk eina atuila alala shālagala kakāla maningmana wo. Chang. Laga Delhi li kāhaora chieina expectation va, kathākhala jiakha miwui expectation va. Ithumla job kathā hithāda haklāk einala thāda maphaningpapamna chang. Thāda khi company nao kathāli thāda khongphei khongphang pheolaga, thāda sālaga. Ai, kha inina thāda otsak chi ngarumda leilaga eina tangdava, at least thāda khangachei khuirāra da struggle kasā chi ini BPO sector kathāli kasā chili, thāda inina struggle kasā chi. Laga ot kasā, ot kathā vālaga thāda salary hila mangachang, thāda expense hi mangachang, laga chiwui tungli AC kathāla masangrar. Ini hi chithāwui eina, as iniwui khararchan leikashi lei jinu. Na, kajipava, inina hithāda pam, mi khangateibingna AC next room kathāli AC kasang atam tharanli. Thāda, hi hāng chieina, i arui ringphāmeira jila maningmana kha, mina AC sang chieina window kateokha eina hithāda shokda khalei chilila makui kashok chi, oi, hili AC shokda lei da. Ini chieina tangdala experience leikahaina. Langmeida, ini hi Delhi li kālaga, arui blanket kasik atam tharanlila, chila malorarmada, chila malorarmada, kitchen la separate maleimada, chila malorarmada, side akhali, yang, side akhali, chili hāngzā, chili pilaga, khila sālaga, ina ishi pava chi kazāra wo, chi atam tharanli. Chieina ina realize akha thāda sā china wo. Inila sākazāla masākazāthu. Laga Delhi lila mai zingkum thāda kachāng tharuk, shini shikhava, amingva makatatra, makatatra sā, church vākli. Kha ini hi hithāda sopam kahai sāna wo. Chili ishiwui shike, ishiwui sei kathāla leida khalei chithāda thiser kahaina wo. Chieina iva Vareshinao akha sāda i phaningi jila. Kajipava Varena ithumli example shike kathāli mi jida khalei chang. Chieina i hi as ya masāpai phalungra da, ramvākli unglaga amingla katat ngasak, chitungli arui inina struggle sāda khalei chi, chili blanket la malorar, ot kathāla, khila malorarmada ini hi, ina iwui jacket leida khalei chi ngavailaga, i arui, ishi pava ini ngazeklaga aruila, as chithāda kasā chi, maleishinamla, maleishinamla da phaninglaga, struggle chottak eina sā struggle sāna. Ishāmei longla arui hili Delhi li kapam leipapama. You did it da ili kahāng lei jila. Chieina you did it, then it's a long way to go. Arui hina end maningna kha, ina khareli chichāka struggle sāda khalei chi, arui kateokhava thāda at least, thāda aruiva ngacheimeira. Chi arui so far iwui struggle va hānglāksei jiakhava, aruila i, arui hi i kachot atamli leida leifui. Iwui hi yang nao khanila sāna mention kasā thāda. Nathumna harpai thuira kahai, thuitheira kahaina kaji thāla, experience nathumna thuira kahaina, theira kahaina. Chieina, ina arui inao khani hi nursery li kālei, mili yangsei jiakhava i support lo masāphokrangda. Kha ina thāda Aruiruiva i kachot atamli ishipāvala ot masāmada imangna ot sāda leihaokida aruiruiva struggle sālaga leida leifui. Kha I'm happy because of God. Chi Vare khaleiwui vang eina ina, I don't care to anybody. Vare lei. Iwui Vare, iwui akola, atuta Vareva chili khayang maningla, wuklungli khayangda. Da chieina iwui ning chi tharda leikha tangdava mirin hi ringphālāk eina ringri. Ina athang nana ngahānkāhai chili ina akha question ngahānhaoga. Nani khani hi ungshunghailaga church vak aming makatatrangsai jila 6 months hi kayang. Chili nashipā kazai jila. Ara ina akha theikhangai nava, iniwui viewers bing vangla thāda kannākapai. Kala theikhuikapai leisākha. Nawui shokhai khararchan chi sām thāda hāngmilu. Nani khani hi, nani khani ungshunghaira kaji shimwui mi hi matheisā jila. Shimwui ramnaobing, khongnainaobing, aramnaona rano, iramnaona rano, ini leishira chipa chipa theirasai. Chipa chi kapiklaga. Na iliva kapikpai, inava nali kapikpaila. Yes. Kha Vareli makapikpaila chang. Da chieina chipa chiva khi lam sāmara, ini hi thāda maungshungranglaga thāda sopam kahai kasāna ko. Delhi li yang. Ina chipa chi shenglāk eina. Ai, thākha kateo thukmeida vaosi nana thāda free sākha thāda hāngmilu yo. Free sākha thāda ningtharlāk eina hāngmilu thāda. I would love to. Yarui tongwui vang thāda kannākapai. Thākha nani khani hi maungshungranglaga live-in relationship kathā eina leihaila. Chi machi lei chipava thāda arui 1 year. Thāda 1 year kathāva thāda leikahaina wo. Okay. Khava maungshunghailaga chipa chiva thāda leidala. Morei sāhailaga thāda kachāng tharuk chipa. Chi sāi chieina ina chimani so far ya chi chiwui vang i seihā sāi. Yang thāda iwui mistake wui vang yang. Okay, okay. As ningshi ringphānai, thāda yaruili public media li, social life li thāda kahāng, thāda in front of camera kahāng hila saklāk eina kha nana ningtharlāk eina hāngmi chiva, thāda ningshi ringphāi. Ningshi. Ara ina nawui eina kathara opinion thāda ningchāng ya. Thāda nawui experience wui athishurda. Thāda i ningchāng. Aja nana hi hāngra chi i machuksālākmana ya. Kha iwui vangva katharna, thāda ningshi ringphānai, thāda appreciate sāya, viewers bingnala thāda appreciate sāra chi thāda shitsang. Ara, nani khani shimkhurli mahāngla, ramnaobingna theihaisāla nani leishilaga live-in relationship eina thāda kapam, thāda ngaso kapam hiwui khamathā chakshi teokha hāngmilu cho. Arui, sir hānglāksei jiakha, ithum hi ara kaphāwuiva maleimara da iya, kaphāva maleimara da iya shitsangai. Chipa chiva i zero marks mira. Living thāda maungshungranglaga chieina kathākhala jiakhava ma. Thāda mikumo hi miwui thāda mathālāk eina ithumli guide sākhami kharar. Ishāmei longva lei, kha thālala, ishāmei long leisālala athumva ramli pamhao. Kali kathāda ina gunda sāra jisālala, arui gang sālaga bank loot sāza sāra jisālala. Ishāva ishāvā longva i matheiki kaji otsak Delhi metropolitan city li i okthuizatda khalei de. Chieina kathākhala jiakha khalattana phap matākha sak chila chieina iva media wui through einala sir na ili hithā hoda khalei chi, at least i thāda masāngasakngai. Chipa chiva yang. I chipa chi clear cut i sāngai, i thāda masāngasakngaimana. Khamathā maleimana, chiliva sir. Okay. Ngaso kapam kaji chi maungshunglaga ngaso kapam chi chiva khamathā maleilākmana chipa chi. Kala hi dharmanala mamayāla. Dharmana mamayā. Vareshinala mamayāla. Oh, kachi na iva, ina kahāng thāla, na iva kapikpaidala. Na iva kapikpaidala. Yes. Mikumobingliva kapikpai, sākazābingla thāda sākazā, kachichāwui khayao chi kachichāna hatphungra kaji chipa, chipa mamalaimara, mamalaipaimara ithumva. Okay. Kha iva, chiliva khamathā akhala maleilākmana sir. Thākha, ina nali thāda, ini khararchan masāvāranglaga ashamala sāngmeihaopai shini. Chithāi. Chieina ina arui nali yang, aruirui thāda Tangkhulnaobing, ithumwui jatyur mibing hi jihaosa yang. Live-in relationship eina pamda khalei mibing hili, nana thāda kashiya message jihaorale o, hāngkhangai, nawui experience eina hāngngai leiakha shilāk eina kha hāngmilu. Arui, Varena, verse, Bible verse va i malaira kha, na hi youth yaron ngalā akha sāda akha mazangsangngaimana chipa chi i sheshang hāngngai. Chipava utensil hi tharzari eina ot akhalila, akhali ranu, akhali ranu shichin kapai, ready to use. Chipa chi sāngasakngai. Kali kathāda nana morei, ina morei vāsākahai atam tharanli, na youth maningluimana chipa chi, manglārinwui shongna chipa chi phaningsangngai. Chipa chi, ma. Okay. Ara, Nashipa nani khani ungshunghailaga, thang kachidawui mirinli day to day life li thāda, nani khani naoli khayangla, nawui office khavāla, marketing khavāla, shimli or khongnainaobingli deal, day to day life wui matangli, Delhi li kapamwui kateowa hāngmilu jo. As, i hi, ishipava ini hi, Americaliva thāda, ila jokes, thāda frank sāhao, ishipavala frank la sāhao, hithāda miwui thāda huha social media li mazamni jimne kha, iva khangatei atuda zatung zatvak sāla, thāda atam chi masamphangla sāngai sāla. Kha ishipavana jiakha ana housewife sāhao, chieina ala miwui thāda huha zatung zatvak sāla kachikathāne, thāda shimli unglaga thāda nao chili concentrate sālaga naoli focus sālaga chimang chi ishipavava chi mane chila arui so far. Khangatei miwui thāda mai, achongthang eina ta Agra kathā chi thāda tāsei, tāsei da hāngda khalei ta chi. I mean, Delhi li pamda lei chi Agra eina tangdala matāphāla thāda, pheisāna jiakha pheisā kachiwui vang maningmane kha at least thāda off timing pa chi masamkaphang chi. Ina ara Saturday, Sunday off masamphangthu. Laga ishi naobingna Saturday, Sunday off samphanghao. Te chieina timing pa chi pura opposite sāngarok kahaina wo. Chieina aruiva, iniva, thāda simple sālai, kayāngna pak, thāda kashokli maningmane, han kathā chi losang, ta chi very simple ne wo sir wo. Okay. Mo, iniwui mirin hi arui arui. Nashi nao hi khi school li kāda leila? Ini, Kelvin, akhapa china Kelvin Paradise li, akhapa china Flora li kāda leina wo. Okay. Kayākha expensive sākhala chila kateowa hāngmilu jo, kaikhava mathei sālapai. Ma, aruiva i nursery kathāli sangda leihaokada, aruiva expense masārang, expensive masārang thāda admission chi, thāda thing 10. Chang, thing 10. Laga kachangchangli 1500. Laga chili ina ishi khararpa chi at least nao vang ringkachangda leida ara masāpaila, yes, yes, tuition chi vang sālaga 1500 da aniwui, thāda 3000 va leila chili 4500 school fees hi thāda kachangchang chida. Hānglāsei i support masāphorange yang iva. Hānglāsei jiakha ma, aruiva. Ma. Okay, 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 okay. Thāda arui ina khangahān chili mavākapai maungkashung, thāda mavākashung leisālala ya. Ma. Nana, nani preigahar family akha sāda Delhi li kapamwui kharing kharakli kateonao thāda ngachamsang khangai, mahāngkapai leiakha, hāngngai kha hānglu jo. Kajipava kharing kharak chili kava ishiwui, so question pa chinava. Thāda family akha sāda hili kapamwui thāda ya. Yeah. Nana hili thāda management hi thāda kha hard sāi. Arui aruiva yang. Management hi saving la masārarluimana ara. I really ina Facebook live kathāli media li share sāhaola. Really va ina entertain sālaga Facebook kathāli khila sāda khalei chi atam chiliva ishipava ramli ungkahai sāna jila, nao delivery wui vang eina chang chi atam tharanliva i ringphālāk einala thāda. Namang eina. Imang eina thāda weekend rākhala, sominaobing akha rāchongsang, akha rāchongsangda thāda yang. Chili kasāna wo. Ara hili kākahaina ava saving masārarlui china wo. Ya, saving pa hi aruiva chotda khaleina. Cha thāda salary kachāng akha samphangda khalei chi chap manage thāda chap manage sāda khalei, ya. Manage chida thākha sā. Ara ina nali akha ngahān ka, nawui family preiva naongarā hi Delhi li thāda nawui earning samphangda khalei, ot sāda khalei eina thāda pamvāphara da machukda leika, ramvak unghaora da machukda leika thāda leika? I, sir, iva arui aruiva, ina kaphaning panava, ramwui akha shongpa chila ngaheo zingsi chila. I position arui hithāda pamda khalei chili, ramli ungkha khi ungsāra. Opportunity, advantage, pros and cons va leingaroksi haola. Ramli ara kathākhala jiakhava media isolation, media isolation leipapamhaira. Lang less opportunity, job opportunity leira de, ramliva. Chithākhava hili, chi poor infrastructure sāluira de. Da chithākhava ina turn back sāki kaji maram chila ngathingphungra de, i khala de, i question sāra de. So far, kha ina kahāng thāla, we can make our plan, but God determine our step da hāng thāla. Akhama khi rāshokrala, khanaothang khi rāshokrala, matheimana kha, arui aruiva. Thāda i, thāda hili i, pamvāphara da. I, ma, hili naolila support kasā sā chi, iwui big investment akha lāmatla. Okay. Nimla. Da chihaokada arui arui so far va thāda i hili pamphara da leiva leida leifai. Okay. Ma. Hili pamphara kaji hi naowui education kathāli invest sālaga athumli education hili tamkhuingasakra kaji ka. Maningakha, na khalattanala, ramvā mapamhaila, Delhili pamhaida, hili pamra jikhala. Hili number 2 point lei, iwuili. Iwui plan li ya. Hi good question na, sir. Arui, sir, iwui plan hi kathā khala jiakha, number 1 li, ina hili kapam atam tharanli, naoli education mida khalei chi i big investment akhana, number 1. Number 2 point li, ina zingkum ava, at least nao chi rāhaiakhava, zingkum ava babysitter thāda haipai kahai otna jila. Chithāhaiakhava, ishi pava inina ot thuisāpho haoni si ja. At least, awui salary hi at least kachāng akhali, thāda shim bhara mihao, school fees mihailaga, at least mi akhawui salary hi, iwui salary hi kazipshap khavai opportunity lei jila. Okay. Thākha chiwui opportunity ina chi grab la sākhuingaila. Chi mathālei, mathālei nawui kahāng chi. Da chieina i chi point khani hiwui vang eina i aruirui hope leilei. Okay, okay, okay. Ara na Delhili pamhaokida, Vareshi akhana maningla? Ma. Hao maningla? Ma. Hindu maningla, Muslim maningla, maningla? Ma. Na hili Vareshi akha sāda kapam hili, nawui thangkachidawui, thāda Vareshi akhawui ot sākhangai, thāda seihā kasā atamla, church kakā atamla, kathāda mamei sāda lei, kathāda leikhala, hiwui matangli la kha hāngmilu. Ma. Ai, arui ina, kila thāda, ina, arui hi hāngsi ja Varela thāda maningda lei. Church va thāda kāngaina, laga off, rotational off sāhao, thāda private sector li ara engage sākachang haokida, na chithang marākha salary katatmira jihao, laga miwui azingli ot sāda leihaokida, iwui pangshapla maleithukida, spirituality shong einava ngazan mangazan sangmihaoda, sir. Chipa chiva i shanglāk eina hāngra. Church la regular sālāk eina makāra tui. Kha ina chili iwui ningli, iwuili thāda mantra chi, iwuili inspire sā thangthangli, "Thank you, Lord." Chipa chiva, wherever I go, ningshire chipa chiva. Chipa chiva, Vareli thāda at least aming mang misālala, i chipa chiva, iwui ningli i matuishoka. Thangthangli ina kashap eina tangda yang. Laga arui ina ishi naomayara khaniliva, thangthangli thāda, seihā kasā chi school kakāli ranu, phākazāli ranu, chi chipa chi practice sāngasaklei aruiruiva. Okay. Ma. Chieina chithāda leilei kha Saturday, Sunday rātāhaiakha aruiruiva ishi pavana school, Sunday school thāli thanvālaga church li aruiruiva anina sālei kha i pava regular masārarlui jila arui. Okay, okay. Ma, chithāda pamlei, sir. Okay. Iniwui hi ili interesting. Kāmamanda lei thāda khikha sāmamanda lei de. Ara, na hi nawui otpamwui vang eina church la mathāda makārarthura. Kaja Sunday eina, Saturday eina Sunday hi na off masamphangthula. Ma. Yang? Ma. Chieina ara na hi church vāngaila upai maleimana jila. Chithāi, sir. Nana church li ngahom zathaiakha na zatkhumki jili taola. Chithāhaola, chi. Na ot mavākha tolop phathatki jili taola. Chithāhaola, sir. Nawui atam hitharan ara church la hili leihaola maningla, missionaries bingla, pastors bingla leihaola. Ma, sir. Marakhali missionaries bing, pastors bing hina nawui shimli rālaga, ya, dao, na church la marālākthura, shimkhurli kakhanang kachot kakazā maleikhala, seihā sāngarumhai leikha maleikhala, seihā sāmikida kharā mangavākhala? Sir, chi, chikava so far marā maleimana. Maleimana. Kha ishi tang group eina hānglāksa jiakhava, ithum fellowship program kathāla lei, papam lei. China iwui khangazanna chida ina chili athumli blame masāmara kajipava, ina hili Delhi li kapam hi kathākhala jiakha, ina church li mathālāk eina, mi society kasā kavāli thāda individualistic sālāk eina ithumna pamhaiakha, thāda society li akhalila akhali church kathālila ina example sāda, ina church tuilāk eina mavārarthura, off hina maram sāda, da ina khila hānga. Chi atam tharanli mathā, hānglāksa jiakha ili mathālāk eina recognize masāda leimara jila. Chi chithākha ithumwui rapport building connection pa chi khatāhaiakha obviously athumla rālaga stranger akhali kathālikhala jipa jipa, it's a good thing. Khamathā otsakna kha chithālala, hiliva kachichāwui thāda akha ranu, akha ranu, kachichāwui mirin hi. Arui ina nali hāngda khalei panava, na hi church la makāthura, nawui otpamwui vang eina, khikhala tangwui chi akha leina, tangwui chila khaleila leipapam, leiranu, malingmeiranu, mangavāmeiranu. Ma. Kala tangna, tangwui coordinators bingna, area coordinators bingna sāda khalei mayangngailāk khi sālaga kha, nali missionaries bing, ya, pastors bing hi phārālaga, tao, Tangkhulnao akha sāda, seihā sāngarumsa, Ithum Varivarali masot chikat rumsa. Na kathāda leikhala da khararchan kasā kharā mangavākhala. Maleimana sir, chi malei. Okay. Chi malei. Da ara na Delhi li pamlaga ara church kachipāli kākhala? I hi, ina khareli, i apam location, iva hili atu ata church la ngatei khani shoka, chithāli i maleimana kha, aruiva apam location pa chi. Location pa chi iwui vang Lodhi Road li nganaimida thāda ishipāva chili laklak thāda kahaomana chi. Okay, okay. Chipāli yang kha khareliva arui North pa chili kasai. Oh, khareli North li kasā chi. Ma, ma. Okay, khareli DPCT li kasā chi. Ara DCT li kākahai yang. Chithā. Ara, kashura akha ngasāda. Delhi li pamlaga, Vareshila kasā, kashura akhala sā. Na mathānda leila maningla? Chithāi, chithāi, sir. Chieina ara ina nali akha ngahānngai, sincere sālāk kahai opinion mingasakngai. Church akha ngasengsenglaga, church kailaga kapam, ngateiteida pamlaga, akhanala akhawui vang seihā sāmi, Vareshiwui ithumwui tamkachithei, Jishuna tamkachithei, Varivarana ithumli tamkachithei, Bible li hānghai. Nawui yangkashili chimilu kajina da. Ma. Ya? Chithāhaiakha ithum hili pamlaga church khani leilaga, ngateihāng eina thāda political parties wui khomkhangarok thāda khomngaroklaga pamda khalei khikha sāda khalei hi, nana kashura akha sāda. Nawui vang hi ngayika mangayikhala Vareshi akha ngasāda. Kaji hi ina nali ngahānngai hi, ina kahāngpanava, na hi kathāna akha ngasāsi ina nali mangahānlākmara. Exactly, ma. Kha ara na church kāla, na lecture kānganāda khalei, nawui lecture mina manganāla. Chithāi. Facebook li nana live kazatli khayang chi maningakha mi mayangla. Chithāi. Chieina ara ina nali sincere sālāk eina ngahānkhangaipana. Kashura akha ngasāda, Tangkhulnao akha ngasāda, ithumwui khararnaobingna, ithumwui leaders bingna sāda khalei hi mashungkha mamashungkhala hi i opinion mingasakngai. Arui ina nali hāngda khalei hi church hi matang mangli kahāng maningmana. Longli ranu, khuli ranu leida khalei katongali ina thāda chiwui angle eina hāngngai jina. Sir, chi point sālāk kahai kala iwui concern nganuilakha wui eina rālaga i chikathā chili at least ot sāngasakngai question akhana wo sir wo. Question vang ningshi, arui ina viewers la yangla yang. Hi jokes maningmana. Ina opinion hāngra. Naongalāva ranu, naomayara ranu, ashi naongalāva, when ava avā ngumahai atam tharanli, pera sākahai atam tharanli, kachikathānaobingna chingri eina pamrara jipa chiva iya chi mashitsangko chiwui statement chi. Honkhamana question sāhaowa jina da. Kha ishāva ishāvā, chikathā malei, chikathā ava avā maningmana. Ava avāna pera sāhaiakha, kathāda anaobingna chingri eina pamrara khala chipa chiva. Chi question sāphung. Hānglāksa jiakha, hi khiwui vang kashok khala jiakhava, iya mangshong sā, at least metropolitan city li ma, hānglāksa jiakhava population kachunghaira. Kachikathābingna valid reason, valid reason milu china, chi sāsi chiva. Thāda mi population hi chiyākha chunghaokida. Example sāda, chunghaokida church akhali kakā chi mi ngacheehaowa chieina, khila sāhaowa jiakhava clarification pa chiva. Yes, we want that. Kha chi maningla, ithumna hithāda khayang atam tharanli ithumwui Tangkhul society, kala church wui society wui ithumwui context li yangakha personal interest sanghaoda he. Personal interest sanghaoda sir hili. Hili kathā khala jiakha ithumwui political polarization leira da. Hili. Hina wo sir wo. Ithumli hili kathā khala jiakha kachangkhat ishi Tangkhul hiva miyur khikha makhaning as a Manipur li ma tribe thumrā lāngda leida lei. Hānglāksa jiakhava, chiliva, as a whole Tangkhulliva, iva identity ngatei jiakhava, belongings ngatei jiakhava, chipa chi akha kho, kha as a whole Tangkhulliva, leadership wui theitheilaga na khayon maningla sir. Theitheilaga leadership bingna chithāda sākahai khavai sāda leiakhava, public bingva questionable sāra da, question sāsāsi jiakha. Athum valid answer mirarla kajina. Kha chiliva atu tak sā maningla kha ithumwui public grievances eina thāda opinion pa chi. Why? Chithāda question chi khiwui vang kaihaokhala chipa chi i chi concern kasāna chila. Hi problem nava sir leadership na wo. Katonga hi leadership na kharewui eina rāda khalei chi example sāda ina example mingai chipava. Mai ram kathā chilila. Ram kathā chilila. Zingkum 6, zingkum 20 years, 30 years kahaira da. Kachikathā break harva. Naongarābingva kapā thuihaira. Ngalāla khuingarok haira. Shimla pāngarok serhaira. Laga shimla kitchen mang leilaga okthuida lei de. Chang, context nava hi khikhala jiakha, there is something wrong in that family. Hili i naoshinaoli blame masāmara de. Ava avāli rāka, kha naoshinao tamkhui kahai aruihon, khanuithot generation liva sensitive sālāk eina genius va sāngarokda lei wo. Chieina kathākhala jiakha society aruihonli question sālaga hi khiwui vang de, hi khiwui vang de, hili kathākhala in self security lei wo. Khiwuivang, kathākhala for no reason. Khiwui vang eina ina sacrifice sāmira da. Kalikha ina kathānna khokkha sākhavaiwui vang kasā atam tharanli, ina kalikha even hānglāksa jiakhava, example ko. Ithum Vareshili chaka rakshak pastor na jiakha, pastor bingna Hindus bing china example sāda, Hindus bing china hithāda namthaklaga sāthara jo, khipā thingai chang rakle chinda. Chithāwui vang eina chi phaninglaga, theitheilaga thāda sāra da personal interest gain wui vang eina interest sālaga hi sāda khaleina. Iwui opinion hiva i chang mamayangsangngai. Population hi arui kahāng thāla, population hi chungnāhaida church mangachithuda, o maningsāsa jiakha changkhat iwui opinion liva, as a whole Tangkhul hi community hi at least leisālala mi khangateibingva arui toka kathālila matāva tā jimanda church la lowailagava va ashi community questionable sānda. Thākha ithumla at least ithumva Tangkhul population hiyākha lei di subscription sāngarolaga at least katongawui, katonga kākhavai hili haklāk einala lingkākapai financially ngachonroksa sāla leisāmara jila. I chieina hi kathānnawui wasu vision hi leingasakngai jila sir. Te chieina wa te chi. Arui ina nali ngahānda khalei hi khangateiwui ningphun, ningrin khangatei zanglaga kahāng maningna kha, nana kashura akha kasāda, ina kashura akha kasāda. Thāda church hithāda kaipak eina khalei hi Baptist mangli sākazang maningla hili leida khaleiya Church of God ranu, Christ ranu, Catholic ranu, katongali sāzang jina. Chieina ina thāda views khuingahaida church hithāda kailaga kapam hi ngayiga mangayilākhala kaji chi ina nali sir, thāda mangayi, chi, mangayimna, mangayi. Ngahānngaina. Chipa chipa, mangayimna arui iramli Chalao River da kazat chi kharewui eina zathai. Kha kaikhana example sāda kharelila ithum thāda discussion sākahai leiwo. Chingaili yang. Ya kaikhanava Chingai River eina zatai. Kaikhanava thāda Chalao River eina zatai. Aming chi. Tangkhulli church kaida khalei chi aming vang eina maningla. Da aming except Jesus mang matlase aming vang eina ithumna kazingram vāki jida Varewui ming mang eina lase. The rest pa hiva thāda leida lei yang, lack of understanding. Education ithumwui research mathālāk eina thāda makasāwui vang eina wo. Hi ithumwui lack of knowledge na wo. Nana kashura akha ngasāda. Nava atung church lila kā, TPCT lila kā, DCT lila kā. Nava church khaninili kāda khaleina maningla. Rārāda khaleiya zimiksho atam hili nana Tangkhulnaobing hi khokkha sākhavai, church khani hi khokkha sākhavai, ningli sākhangai. Yang nawui ningli machuklaga ya, ina mathānsālala, ina kashura akha ngasāda, iwui role la ngareolaga ithum hi ngashit kapai leisei kaji china nawui ningli machukka mamachukda leikhala? Iwui ningli khi sāda sā mamachukki da. Iwui ningli from the very beginning nuilaga wui eina iwui concern va iva kachangkhat chingri eina okthui khangai, atang akha sāda leishi manaolāk eina okthui khangai chi, i china wo sir wo. Ithum hi khikha makhaningli church khangatei eina tangdala, program li kasang atam tharanli, even Advent Christmas khikha makhaning Advent Christmas khamayon eina tangdala, ithum hi de, ithum hi de, leo de. Mikumo hi. Te chieina kathākhala jiakha, iva chi sāngasakngaina. Kathāda, yo, ithum apam akhali Vareli masotmilaga laa vāsā ching sāsi ja. Ngathu changrase. Kathāda marānao thāda, homeless thāda akhali, patta vāga, iva hivāli vāungke, iva hivāli vāungke, chithā zatda i chi masāngasakngaimada. Te chieina iva, ina kalikha opportunity kathā samphangra hithāra jiakha chi, ai mai, thāda, arui masāthuda athumna mai, thālāk eina sāda khaleina, khipākhala, insult la kasāla maningmana, kha inimang thāda khangazek manda chang, kalikha chithā sāsi jiva, kachangkhat ringphālākra, kala mina khayangliva, ningyāngla ungmeira, kala Varenala ringphāmeira chi iwui kaphaning. Laga, aja ina nali thāda ngahānngai hi akha lei. Akhapa china khikhala jiakha, na hi social media li phaolāk kajidala. Facebook li thāda live la zat, khikhala sā chijidala. Laga ina kasai kathāda machuk yang, phaning yang, nawui clips nao chi marak marakli yangakha, na hi thāda ithum yurli leishilāk kaji mi akha thāi wo. Yurli kha Tangkhulnao Naganao jiosi yo. Chili leishilāk kahai mi akha thāi wo. Da nana kachiwui eina inspiration samphang. khi machukkhuida, khi sāngaida, kathā chieina na hithāda wan kaji khala, hithāda wankahai khala kaji chi, ina ngahānngai china. As, sir, good question lākte. Iva yang, kathāmro. Ramli kapam atam tharanli nationalism kaji chi, chiwui chi, ina tui iwui raise voice sāsālala, power makhalei thāda leiwo. Kha ina hili kakā atam tharanli kathā khala jiakha, see, ithumwui India wui context li yangse. Preamble li leida khalei, secular li zangda khalei masā. They don't care. Te chithākha arui religious, spiritual, ithum religious li ara attack sālaga sāda lei. Discrimination sāda khalei chi. Ithumwui North East naobingli discrimination sāda khalei chi. Then, khiwui vang eina ina kathāda Indian sāngaira khala jila, obviously. Thākha ina mathālāk eina research kasā atam tharanli, Naga movement hi thākha yorzā kapai movement maningkhava. Te chieina chipa chi ithumwui rights leiphungngaida, yo, khisāda, ithumva chitan kathina phāmei khare. Chiwui vang eina ina i khalatta inspire sālaga, no, chi masāpaimara. Khipākha kaphaning chukhamachā chi mayonsāpaimana. Kaphaning chukhamachā chi mashunghaiakha, mashunghailaga leikashi khokha kasā, kasā chi. Yo, khalangna masā, zāling chi matukshairarmana china. Zālingna atang sālaga khokha sākahai chi chānjam khalei thāla yang. Te chieina hi men ithumwui notion pa chi, kaphaning chukhamachā chi mayonsāpaimana. Chieina iva Naga thingrok sāda leili chang. India independence masamphanglaga Naga movement va leikahaina chila. Leikahaina ithumli. Te chithākha Avākharar Longna sāmikahai chili, ithum khanuithotbing khiwui vang eina leida khalei chili, athei yongchak arong ishāvāna iwui kayāngli lingsangmikahai chi, matuitei sayo. Chipa chi kaphā shākhuira lese. Kali kathā tuitei kha, how stupid am I? Iwui thākna manda. Na hi, ara ina akha ngahānungge. Yaruili platform masamphangthu chieina, thāda nana Facebook hi platform khuilaga shichinkahai kasāla. Sir. Good point, sir. I hi chiwui vang eina kharāsāna. Ina phaninglaga i chieina, I thank God. Hila Vareli ningshiwo. Varenala thāda social media khuikharā kajiliva, kathā khala jiakha, iwui vangla opportunity thāda khami. Te chang, opportunity khami ngasāda lei te. Ina khikha makhaningliva, mai platform kathāla misālala ina, i khipāna da khipāna ili shitsangra. Aruiva ili theida khalei chi khi mi i kachiwui social media na ili thāda theiphungra laga ina thāda marakhali tan sā chieina, hipa hi kapānao mai de da thāda rākhayang eina thāda kathei manda. They don't even know who am I. Matheiranga chinda. I khipākhala da theingaiakha, iramnaobingli ngahānra de. Chang, iwui reality hi khipākhala da a hi, ngashanmi hi kapik kamakapikla, mi kachikathābingva, makatheibingva, arui media li yanglaga, kapik langkasoi, paina, phaongailaga da, chira de. But, iva, sir, chi malei chila. Kha, ina nali important sālāk kahai question akha ngahānge. Nana khiwui vang eina na hi BA tamkhuikahaina chila. Ma. Shepshi tuila matuitheida lei, Hindi la matuitheida lei. O athang nali mina hānghaira. Nava ayarli vāpamlala nava okthui zātheira da hānghaira nali. Nali confidence leidala. Ma. Ina yangkhavālila, yangkharālila. Na hi leadership quality la zangda lei. Mili chānhān khangahān, mili persuasive kasā, thāda mili hānglaga, o chithāda hāngla, hāngtheilākda lei. Ningshi. Tangkhulnaoli yanglu jiakha, nathum kathā hi. Aruihon Tangkhulnao tamkhuilaga khi sāla, MLA li ngasohaoki jina wo, MP li ngasohaoki jina wo, contract ngareolaga ungpamhaoki jina wo. Naramli anything scheme shokda khalei contract rāli ngapailaga ungpamki jina wo. Ina Tangkhulwui context eina, Nagawui context eina nali hāngda khalei sāna. Ma, yeah. Yong, kateokha tamkhui, shikhui, pheisā sing mili lei, laga na vāshum. Ojā khuishimla majiakha nawui shimkhur shokda leira. Ai. Chākha na athumlila mangayur, khangateilila mangayur, ramvang ara NGO sholaga ungpampaida lei. Ma. Yong, register sālaga, khi sālaga, kha nana hikathā hi chihoda sārailaga, call center hili ot sālaga, athang nana kahāng thāda, nashi pa nani khani, kashanchon fupi khavaila maleimana, AC la masangrarmana, hiwui kachot kachāng shongfa pa hi khiwui vang eina nana kapangkhuihaokhala kajina wo. Ma. Ara ina, ili nana ili surprise sāmi ngasakda khalei. Ara ina nali aja chānphei sāngaida khalei hi, hi maram akha zang kajina wo. Mashunga. Why? Hi ngahānkāmilu kajina. Arui question hili ina hāngmiga. Hili iwui ningli kharelila ishāvā kharana ili pastor zangserra da hāng. Chieina ishāvāli ina no. Chida ina against sāi. Varela chili malung vātsāra di. Kha iwui ningkathar respond kasā chiwui vangla Varela, okay, fine, fair enough jira da iva chi shitsang ko. Chieina ara khiwui vang eina ava malung, iva straightforward sāi da yang. Iva kateo eina mamayāmana chi kaji va yang. Lupā akha aming kathā lei chi Varewui, thā iva chieina Vare kathāwui video yangakha inspire sānao thā. Aming kathā lei pa chi khipāwui khala jiakha awui aming thālakha ali mihaolu chi thāpa shitsang. Ma, ina iramli pamlaga ishāvā longna khiwui vang ramli mung pamla, government job akha khila masāla, contract thā masāla da. Yo, ina chi sālaga arui chithāwui vang eina ithum society hi sir ringshing sakda khalei chi maningla. I kathāwui example sāda, ina chithālaga social worker sālaga namrak samrak thāda mashunglāk eina maokthuithei chi. Just scheme wui vangda contract chi sā, subcontractor chi sā chieina kachangna da minister bingna pheisā chi horsang, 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 horsanglaga chithāda sā. Ma, I can live like that. Ina chithāda okthuipai jida. Kha aja ishi Tangkhulwui context mai ramli akha khanina tam prop prop sangkahai mi china, kathāna sālaga office li mavākatheibingli sālaga arui Tiruwui scheme kathā chi arui context theilala katonga theilei jila, khipānakha khipāli pimpa masāngaimana jila. But I don't want that. I chi masāngai jila. Kha ina kathā khala jiakha i mashunglāk eina ringlaga, kali kathā, when the time comes, I still have hope. Ina laluishida ina question pa chili back sālaga, ina khiwui vang khala jiakha, Vareli otram khangatha chi chi khiwui vang eina pastor masāmara, condition wui athishurda chida khalei chi kathā khala jiakha, avāli ina kahāng, not only in church ministry is to serve God da ina kahāng wo. Church ministry mang chili ma, chipa china khamathādala. Kha chithālala chimangli maningla, ina arui shimli mili mathālāk eina, ningtharlāk eina serve kasā chi, ningtharlāk eina mashunglāk eina ringchitheida khalei chi, that's I'm serving God. Chiwui vang eina kathā khala jiakha, ina chithāli zatlaga fight sālaga, mashunwui vang ngararlaga okthuike. Khikha makhaningli, miwui thāda at least comparison sāyangsa jila. Africa eina arui Dubai kathā chi khiwui vang athum advance chiyākha sāhao, China khiwui vang advance sāhao, questionable na jila. Da chithāwui vang eina ina chu sālaga atam leira, i hope leifui, hope leiya. Maleilāk sālala khi sāda, atam samphang kava, to, atam kharā atam tharanli ithumna nganingsa yo, laga ithumna rectify sālaga kasāmisa yo. Kashi eina ili hānglu jiakha, thāda na hi na khalatta mashunglāk eina okthuilaga mili depend masāla, miwui eina makhot sāla. Yes. Miwui eina hāngphanet khuilaga sākhuilaga okathui maningla, na khalatta struggle sālaga, yes, okthuingai jila. Yes. Nawui naongarālila chi, Ma. Tamchitheingai jila. Ma. Kala nana chithāda kasā eina ithum Tangkhul Naga society hi, Tangkhul Naga community hi reisangmeipai, haksangmeipai da nawui ningphun ningrinda lei yang. Ma. Mathānai nawui chi. Sir, i chimne, sir. Ara, i tanghaosā da machuksā jine. Kha ina last question sāga yo. Cho. Ina nali ya, nashāvāna nali pastor vāsālu kaji hi, na nganui kachāng hi kha hero sāda okthuisā jiakha, maningakha na hi nganui kachāng thāda sober sālāk kahai, thāda humble sālāk kahai, yang, thāda pastor wui dharmawui quality khaleiwui vang eina ka, kaji ko iwui hi khani ko. Ma, ma. Na hero sāthuida ashipa hiva pharākhuiluishit khavai vāhaolu kaji ka maningakha nawuili Varivarana calling leiya. Varivarawui otram ngathākha hipa mipa hi chungmeida huikhuishapra kajiwui vang khani chili kajipa marāhaola, kajipa khala, nana theikhuiakha hāngmipai ka hāngmilu. Arui personal sāi. Ma. Hi, jipava ishi, ishāvā longnala thāda observe sālaga kahāng chi chiva, awunga Varena awunga Davidli kapangkhui jida khalei chiva, kaphaning chukmaja alungli leida khaleina, ayarliva, kathāda ina matui, hithā kaikhana matuithei sāra, ot masāmara, kaikhana mamatuithei sāra, ot sākha sāra, chang. Kajina kha arui athumwui observation panava kathā khala jiakhava, i hi thāda atuila matui, thāda yang. Kha iwui malung hi kachangkhatva iwui mangāli mi langsolāk eina kazat chi i mayangkathei pāshina. Thāda yang, atui alā kathā chi yang, natei machāla hithāda sā apāng khamui pāshina. Apāng muihaina thāda. Apāng, thā, langkaso kaji chi, langsolāk eina tui khamatui kaji chi, iwuili mamayāngailāk. Iwui ningli laga, i hi, i laga, rough and tough sālagala okthui papam china i hi yang. Ada ngarikla, ngarik jiakhava, ari rai shailaga, chamkhor manglaga, chithā maringmana. Iya, hāngnāsa jiakha iya, lockup lila gang fight wui eina zangdala. Khikha maningli, thāda ina miwui vang eina pokshai di. Iva i kachonna yang, kachithāla iwui ning chiya Varena theisāmara. Da chiwui vang eina inala thāda ishi, mai, college life lila ina chākhali thāda pheisā katat kazā atam chikathā chilila thāda ina argue kasāda tarākha papam haira, ngasotnaobingli arui sāna kahāng thāda chipa chiva katongana hāngsing, iwuili thāda, because I love to talk and I love to convince and I love to educate that what I feel. Kajiva ina kaphaning chiva thāda athumlila sāngasakngaina jila. Ina kaphaning chukmajā chi athumlila sāngasakngaina jila. Da chieina chikathā chiwui vang einala thāda ishāva, ishāvā longnala thāda, ada sāpaiakha, changkha nashi, nashāmei, nashi kathumwui ngachaili akhava religious sāngasakngai ji, ishāvāva nganyuilagawui eina, ala marānao kālaga, thāda church li otram thei kakāna wo. Da chieina awui mahut, laga maipala maipa sālaga miwui manglāla kankhui kahaila zangkahaina wo, ishāvā hina chang. Da chiwui sokmina da ichi shitsangli da chieina ishāvā longnala chi ningkachāng chiwui eina kahāng sāna wo. Okay, okay, okay. Ma. As ini Christian sāngai fui, kha ini khikha vaira, next chākhameili khikha sāluisei. Chithālu. Arava, iniwui viewers bingli, ma, kala nawui fans bingli, nala Facebook li fans chungkha leihaola. Ma. Hāngkhangai leiakha, kha hāngmilu cho. Arui, i kachangla kachang, reola reo. Ithum hili hithāda sir inina, sir na kachangkhat iva vaila vaishi, rimeikapta nali ningshilāka, kachangkhat yang i kathā khikha makhaning thāda street talk kathā chirama. Hānglāksa jiakha khangateili comparison sāakhava, i chieina yaruili ina ningthalāk eina clarification sāmiki chipava. I kachangkhatva ina nali interview sālaga leiki kaji otna wo. Kha sir na, sir wui thāda, at least respect sir na hithāda mi akha, mi katong hi equal sāda treat kasā chi. I chi ringphāya, langmeida sir wuilila support sāmisei, yang, sir wuilila support sāmisei, hikathā hi iva encourage sāya. Encourage sāya channel, sir na Varena somiranu nawui channel la thāda mangāvāmeida chang, mangāvāmeida kha iva achina thāda last kasā sārama kha miwui channel kathāli hithāda khila sāzatlaga minala, chire chili ipali yang kha, ina fun fact, aja hiva thāda ningthalāk eina kahāng sāna iva, pura i sir wui full support ko. Iva khayangva yangai. Thāda yangai, yangai. Thāda ningshi. Content sālāk eina katongala, katong milaga ishi sir li, thāda subscribe sāmiseilu, yang subscribe sāmiseilu, langmeida ishiwui vākida khaleili tarākha rārada lei. Yang, kha hili kachikathābingna, ina share sākahai chili, hurt feeling sākahai, thāda shāyon kahai, yang, chikathā leikhala thāda pheomilu, chipa chi ita request sāngai, kha ina hāngda khalei saikora hi, thāda Varewui mangāli yang, mashunglāk eina thāda kahāngna chipa chi, i chi clarification sāmingai. Okay. Chieina kali kathābingna tamkhui khangai leisākha, tamkhuilaga ili mathāmeida ringsangaiya. Kachikathābingna iwui eina mistake chi theikhuida, athumwui sāngasakngai leisāla, oh, ana chithāda kahāng chileva, hi maphāthura da ignore sālaga sāngasakngai chipa chi viewers bingli thāda request seihā kasā eina ngasoda thāda hāngluishitda khalei ningshire sir cho. Okay. Ina nali chili akha ngachamsangai. Thāda nala nawui capacity li leiyalāk eina ringphālāk eina okthuida khaleina. Ma. Chieina mikumo hi kateo kahak mangavāmana. Iniwui table li arui kachungkha leida lei. Chithāi, chithāi. Tissue paper hila aman kasak maningmana kha. Chithāi. Awui ot rākha awui kannāmeithui. Ai. Chi honkhameina, nana sāda khalei, nana vāda khalei hi, kachangkhat kachungkhawui vang makannāsālala, kaikhawui vang makannāi. Ma. Ina sāda khalei hi, katongawui makannāsālala, section akha khaniwui vang kannāi. Ma. Chieina ithum hi kahak kateo maleimana platform hili, kala okathuili kharā hili, kachichāwui thāda kannākapai chi leisāra kaji i thāda nali hāngngai. Sir, chamshungai. No? Kala, aja nana hili rālaga sincere sālāk eina nawui opinions mida khalei hi kachangkhat ningshi ringphāi. Kaikhava doctorate tamkhuihaisālala, kaikhava status kachungkha leisālala, theithemlāk sālala, khamashung mamatuila, camera wui mangāli rākha thāda, Ma, ma. hāngphanetnetlaga unghao, aja ina nawuili chithā matheilākmana ya. Yes. Nana thāda ningtonglāk eina iya live-in relationship eina leisāya, iva hithāda leisāya. o hithāda vāi. Last li nana, o iva miwui vang eina lockup lila zangngai na hāngda khalei chi, mi kaikhava, yarui mangāli ara hi public sāhaoda hānglengki kaji ot maningmana jila. Kha nana courageous sālāk eina, laga atam kachida ina nali mayāngaida khalei panava, nana sākahai chiwui vang nana Varivarali yangung, iya Varivara i yonhaira kho da hāngda khalei hina mathākhamei, phākhameina kaji chi iya thāda hāngngai. Ningshi, sir. Kala aja nana mirinli shongzali hithāda rākahai hi, napreivawui support kachungkha zangda leira da machukhui. Zangi, sir. Khisāda. Chieina, ini khani hi mahāngkhuiakha machāmara. Napreiva eina nashinaongarāli hāngngai leiakha, hipa hina kupsanghaosa. Ai, kajiva ipreiva eina ishinaongarābingli ina hāngngai lei. Ya, hāngngai leiakha, chiphun khangai tui leiakha, hi aida, kupsang eina. Aida. Ishi iya chiliva no comment na. Ada, Varena somida, yang. Phasāli kakhanang kakazā maleiakha, mirin hi himna. And that's all I want. Okay. Chi chimna. I chieina ishi pavalila, ishi pavava ili supportive sānai. Miwui thāda, huha, huha, internet, socialize, thāda, internet ava interest maleimana, khangkachaina chang. Apart from watching Korean movie. Da chili, thāda chili sālaga ishi pavava, chi chieina iwui, ishi pavana, thāda ina ningyāng khaung chira mayang. Thāda, masot khamila maningmana, minala mani, manganāngaiki kaji otna okchangkhat vai chang. Every love story is beautiful, but ours is my favorite da kahāng thāla, iwui chang sāphalungra. Chieina ishi pava longna, ili thāda support sā, ina saikora hi, thāda ava, khikha mathāmana da chang. Laga ina hāngkha, ili question sālala, ina as arui tui, tuida khalei chi, achāva hithā sāsi maphāmei mala da, ini chi zāzālaga video thā chi yangakha, thāda leaders bingna tui matuiakha, ata hi mashungmei sai yang. Da chithākha ishi pavala, ata mashungdala. Mo achāva as, thāda pheisāla malei, achāva khila achāva, nala chithāda sāngaisi chiva. Nala leadership akha sā, kasā sāsi chi phāra da ala yang. Da chi ili thāda katom chila. Ina sāsā saikora chi thāda somewhat ala thāda thei chila da. Aida. Mamashung sālala awui ninglila thāda mashung thāda theikhaira. Ina thāda sā chi yang te chieina. Chi thāda ningshi, ishi pavalila thāda yang. Okay. Chi hāngngai, kha inaomayara khani Varena somida thāda. Makazālākla aruiruila, le, chi vang ringphai sir. Chilāngmala, what else? As, ningshi ringphānai ri yo. As. Chākhamei atamli ini thāda samphangluilaga khararchan sāluisai. Chithāsai. Nawui ot kasā katongli mangā vāmeiranu, Varivarana somida nawui shimkhur hi chingri kahai. Varivarana leishikhami nawui shimli atam kachida leichingranu kala phasā kaphā, ning kaphā mida thāda okthui vāranu kaji chi hānglaga hina katang sāhaosa. As, ningshira sir. Likewise, nashi shimkhurlila chithāranu jo. Ningshira.